Ibnu Abbas ditanyong lé ureuëng, "Ya Ibnu Abbas, di antara segala malam, teuh malam nyang teuleubeh?" Malam Jumat. Nyang malam Jumat malam panghulée malam. Seudeukah malam Jumat ngon seudeukah malam Sabtu jiôh beda pahala. Seudeukah uroe Jumat ngon seudeukah uroe Sabtu jiôh beda pahala. "Man mata yaumal jum'ah au lailatiha rafa'a anhu azabal qabri." Soe nyang maté malam Jumat, adakala uroe Jumat geuangkat azeueb kubu lé Allah. Deungon catatan beumeuiman. Ti meunyoe meunan peugah teungku, kaku uroe Jumat kucigrok lam krueng nyoe deh. Nyan kon, nyan poh droe. Iji meunyoe maté tapoh, tateupeue nyan maté, tateupeue nyan musibah tajak, nyan bloe maté. Peusiblah droe bak maté wajéb. Makna peusiblah ka tateupeue nyan rimueng bék tajak ikab, meunan maksud. Jadi meunyoe taék cong u tagrôp u yup, maté bék taék. Nah, jadi nyang paleng peugah maté uroe Jumat, malam Jumat geuangkat azab kubur. Deungon catatan beriman. Nyang keudua nyang geuangkat azab kubu, ureuëng nyang tem baca surat Al-Mulk tiep malam. Tabarakalladzi biyadihil mulku. Tiep malam baca. Nyan meunyoe tamong lam kubu, geuangkat azab kubu lé Allah. Nyang keulhée, nyoe peureulée geuangkat azab kubu. Geuyue baca watée lheueh seumayang abéh Hamidum Majid. Padahai meunyoe abéh Hamidum Majid ka jeuet tasaleuem. Tapi nyoe hana saleuem ilée. Baca Allahummaghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu. Teungku, hanjeuet lôn hafai ata nyan. Meunyoe hanjeuet ata nyan, cok ata ujong mantong. Abéh Hamidum Majid, Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa min azabin nari wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnati masihid dajjal. Nyan asai seumayang bék tuwoe ata nyan. Sigohlom saleuem, sigohlom saleuem. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa min azabin nari wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnati masihid dajjal. Lheueh baca nyan baru assalamualaikum. Soe nyang tem baca nyan tiep-tiep seumayang, watée maté geuangkat azab kubu lé Allah. Berarti nyang geuangkat azab kubu, peurtama maté malam Jumat, nyang keudua baca surah Al-Muluk, nyang keulhée baca ata lôn peugah saat nyoe bak saleuem. Nyang keupeuet, meunyoe peureulée seulamat bak azab kubu dan fitnah kubu, buang air kecil beugleh. Ata ureuëng nyang brat azab kubu, fitnah kubu, wab hana gleh buang air kecil. Makanya nyang na-na bak-bak WC lam rumoh hati-hati buang air kecil nyan. Hanjeuet peumeunan-meunan buang air kecil. Hati-hati buang air kecil. Karena Nabi na pernah neulewati dua boh kuburan. Geulewat Nabi dua boh kuburan. Dudoe Nabi neudong, neucok peuleupah kurma, neupriek. Brah, neupriek. Neugleueng bak saboh kubu. Dudoe neutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, pakon neugleueng peuleupah kurma bak kubu nyoe?" Nabi neujaweueb, "Ureuëng di dalam kubu nyoe brat siksa. Karena masa lam donya fitnah adu domba meuupat brat that. Maka nyoe siksa brat. Mudah-mudahan deungon lôn cucukkan peuleupah kurma nyoe, Allah geubri keuleubehan keuluasan keuseulamatan ureuëng nyang na dalam." Dudoe neucok siblah teuk, neugleueng lom. Neutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, nyoe saboh kubu teuk?" "Nyoe pih masa lam donya hana gleh buang air kecil. Makanya brat siksa kubu. Mudah-mudahan deungon lôn gleueng peuleupah kurma nyoe beugeubri keuseulamatan, keuleubehan dan keuluasan ureuëng di dalam." Jadi, asal muasal gleueng-gleueng bak kayée bak kubu nyan keuh Nabi nyang pasoe. Cuma Nabi geugleueng peuleupah kurma, dia dak gleueng bak lawah. Ha, maksudnya meunyoe taneuk peutunyok bid'ah, nyan keuh bid'ah cit, keupeue tagleueng bak lawah. Tamita peuleupah kurma tagleueng bak kubu. Man pakon ulama Aceh geupiléh bak lawah? Bak lawah, peurtama, han mudah dipajoh lé kaméng, keudua, bak lawah mudah udeb. Nyan. Teungku, bak keurundong kon mudah cit udeb? Mudah bak keurundong, tapi bagaih pajoh kaméng. Maka geuglang lah bak lawah. Ya, mana? Alheuh nyan, nyan ureuëng nyang brat azeueb kubu dan fitnah kubu. Lam kubu dua macam. Fitnah, azeueb lam kubu. Fitnah seumupoh. Azeueb uleue kala limpeuen ulat. Nyan azeueb. Meunyoe ureuëng ka seulamat bak fitnah, nyan seulamat bak azeueb. Fitnah nyan seumupoh, teumanyong. Makanya nyang taneuk peugah maulud nyoe, nyoe sasaran jih kuburan. Nyoe lôn ceuritakan jih sasaran kuburan. Maka jih asal muasal peugah maulud lé. Jadi kuburan, kuburan nyang tanyoe tamong nyan, sigohlom tanyoe tamaté awai na tanda-tanda. Cuma tanda maté tanyoe hana tabaca. Sabab Allah geusom maté bak tanyoe lhée peue geusom. Teumpat maté, seubab maté, watée maté. Nyoe han geupeugah. Seubab, teumpat, watée. Nyoe han geupeugah. Beurangkaban han geupeugah. Meunyoe ka tateupeue watée maté, meunyoe ka tateupeue seubab maté, meunyoe ka tateupeue teumpat maté, mungken tanyoe ka siap-siap. Maka jih ureuëng hana beumeucéh, sehat, muda, tuha, sakét, hana sakét, hana meucéh. Meunyoe ka trok titik maté, maté ju. Adak malam nyoe meunyoe keuneuk maté, neuwoe inoe teuh sakét lam lhong, cop lam jantong, ka maté. Hana bak preh-preh tuha, bék na pike ureuëng tuha bagaih maté. Bukan, jih maté nyoe bak trok bak titik droe. Sabab tanyoe 120 uroe lam kandongan mak geutreun malaikat geujak catat. Tanyoe kan 40 uroe sapeue. Phon geupeujeuet tanyoe lé Allah. Jasad, roh lé, roh. Bapak roh Nabi Muhammad. Bapak ruh, bapak ruh. Lam tuboh kana ruh. Roh kheun. Nyoe arwah le roh. Arwah berarti le. Meunyoe ruh saboh. Jadi nyang ureuëng hon jak meudoa keu arwah, berarti le arwah moyang. Hon jak nyang meudoa kan. Bapak ruh Nabi Muhammad. Bapak jasad Nabi Adam. Bapak roh Nabi Muhammad. Bapak jasad Nabi Adam. Roh nyoe neupeujeuet lé Allah, neupeujeuet jasad. Peujeuet tuboh. Tuboh neupeujeuet inasar nyang peuet, ié, angén, apui, tanoh. Itamong roh dalam jasad, jeuet keu nafsun. Nafsun, nafsi. Roh neupeuduek lam jasad, jeuet keu nafsun, nafsi. Roh geupasoe lam jasad jeuet keu nafsun. Dari nafsun timbul hawa. Geukheun teuk hawa nafsun, hawa nafsu. Nafsu cit kana dalam, tinggai hawa heuet, pingin, pingin. Watée ka meurumpok roh deungon jasad jeuet keu nafsun. Watée ka jeuet keu nafsun timbul hawa, geukheun teuk hawa nyan heuet. Meunyoe peurumoh Nabi Adam kon Hawa, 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 ha, waw, hamzah, Hawa. Kon Hawa, bék peugah teuk Nabi Adam, lagée éh lam syeuruga geukalon cicém, geukalon Hawa, Hawa, oh kon. Awak peugah rumoh Nabi lagée nyan teumeureuka dan kon Hawa, Hawa, Hawa nan peurumoh Nabi Adam, Hawa. Meunyoe Hawa heuet pingin. Jadi roh bertemu jasad jeuet keu nafsun, nafsun timbul hawa jeuet keu hawa nafsu. Nafsu nyoe meunyoe tabi sabe-sabe, nyan nafsul amarah. Nafsu nyoe tabi lé han lé tabi, tabi lé han lé tabi, tabi lé han lé tabi, nyan nafsul lawwamah. Nafsu nyoe hana tabi-bi, tatheun mandum. Han lôn pajoh hareuem, han lôn cok ata gob, han lôn pat gob, han lôn pulan, han, nyang maksiet mandum lôn pangkas. Nyan nafsul mutmainnah. Lhée boh. Meunyoe tabi sabe-sabe keuinginan nafsu, nafsul amarah. Meunyoe tabi lé hana tabi, nafsul lawamah. Meunyoe hana tabi nyang jih lakée, nafsul mutmainnah. Nyang lagak nyang keulhée. Sabab watée ureuëng keuneuk maté geuhôi lé malaikat maut, "Ya nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah." Hai nafsu nyang gét, teubiet lé gata beurtemu deungon Tuhanmu. Nyan nyang lagak. Ijih mangat tanda ureuëng meunyoe na nafsu nyan sajan lhée boh. Amarah, lawamah, mutmainnah. Tanda ureuëng lawamah sajan. Meunyoe ureuëng lawamah sajan, nyan bak babah eumpeuen. Meuseu geuéh malam na plôk keureupek bak ulée éh. Nyang geugeue lam seupôt. Mop, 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 mop. Ho lam geujak eumpeuen na sajan lam ulée. Nyan lawamah sajan. Meuseu jak-jak bak jalan nyoe na keulandet, cit na boh jambée dua boh. Ha? Nyan lawamah. Asai ka duek hana laén. Cit bagian pajoh saja-saja. Nyang keujeuet meunyoe ureuëng meurukok, peunyakét rukok hana malée. Nyan peunyakét rukok. Peue jeuet teungku hana malée, asai ka taduek kok bak. Ha, kok bak. Hana malée, ha? Kok bak. Ulama cincu jaroe bak geumeuratéb, nyoe cincu bak kok bak. Kok bak. Geutanyoe lam ulée teumakanan. Nyan meunyoe ureuëng 24 jeuem meumop-mop babah, hana payah tanyong nafsu peue bak geuhnyan. Geutanyoe keudroe lawamah. Bèk lé, lôn tanyong, leumo na ipiôh simajoh? Leumo, kaméng, keubiri, manok, iték, asai gohlom teungeut na saja nyang muphom. Ha, berarti nyang mop-mop sabe hana jiôh singoh iték. Ibadat kuboh, meupeuen pahala. Nyan meunyoe tamè bak mulod, poh 11 geuhôi lé Teungku Imum. Teungku Imum, pajan pajoh bu lé? Kon seulaweuet teungoh geuh, bu pajan pajoh. Nyang keujeuet meunyoe ureuëng hanjeuet deuk meusagai, bacut hanjeuet deuk, nyan lawamah. Lawamah. Nyang keudua, nafsul amarah, beungéh saát. Hana peue-peue ka lé cah, hana peue-peue ka lé beungéh. Manok keudroe ék rumoh gobnyan nyang cah ngon peue. Beungéh ngon peue? Oh, sineuk lam bu, bu-bu po. Nyan, oh, sineuk lam bu, bak geupajoh bu, meutarek ôk peurumoh, bu-bu po. Sabab sineuk ipo bu, nyoe bu boh langgoi labah seungab. Nampak na seupôt belok piah. Maka tapi na haju bu, bapane na najih sabab ôk nyan teuma meu-ôk peurumoh pian. Man tapeugah sagai. Sang ka meuli reuloh ôk sang. Peue jeuet teupeue? Ha, lam bu ôk, ha. Oh, bèk neupajoh lé bu nyan, hana peue-peue, mé keunoe ju. Meu-ôk pun masalah na mana. Ya, meu-ôk pun masalah. Mupo ôk sajan damé sabe. Ka meunan. Jadi bèk ekstrem that tanyoe jeuet keu lakoe. Bèk ôk beungéh lé, bèk ôk cah lé, bèk ôk cah lé, padahai jeuet meunan. Pulom ureueng inong gaséh sayang, capek. Maka jih geutuléh lam kitab Siyarus Salikin, nyoe tanyoe kheun gampông Siyarus Salikin. Ureueng inong meunyoe yue duek-duek ngon lakoe, geuyue mat-mat jaroe lakoe. Ha, geuyue mat-mat, asai ka iwoe-woe igli kan. Mat. Tangieng teuka, "Ya Allah, ka lagèe badan hana lagot lé." Mam nyoe nyan su bak bah ureueng inong hana treb neuteumé gurôk uyuek. Bèk neukheun neumat mantong neungieng, "Ya Allah." Neungieng ukèe lakoe panyang neukoh. Ngieng panyang koh. Hana klip, koh ngon parang. Hai ngon parang koh, jeuet bak tamat takoh sineuk-neuk. Hana parang ngon igoe ka sama cit. Nyan meunyoe ngon igoe neukoh ukèe lakoe, kok meutamah sayang kalon. Neukoh ju, mamèh ujong. Hah? Meunyoe koh ukèe lakoe kan, nyoe phôn ai. Sa, dua, lhèe, peuet. Nyoe bèk koh-koh ilèe nyoe. Sa, dua, lhèe, peuet. Wét ju keunoe limong, nam, tujoh, lapan, sikureueng, 10. Nyoe phôn, nyoe akhé. Peue ukée droe, peue ukée aneuk, peue ukée suami, sama koh. Nyoe sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, tujoh, lapan, 10, 10. Nyan sunnah Nabi. Ilôn teungku hana toh ya rumpok, nyan ilée seupet. Meunyoe meunan ka hana sunnah Nabi. Ha, nyan ureueng inong kalon teusuami, mat-mat jaroe lakoe, soe nyang mat jaroe lakoe geupeulurukan desya lé Allah. Mandua. Nyang keudua, soe nyang kalon ateueh wajah lakoe, nyan mandua geuhapus desya. Tangieng lé lakoe, teuwoe gli. Keu lakoe, peue kalon-kalon? Ha, lôn ngieng sayang, meuteupue ka eu, sabab jeulamé gohlom glah ka meuteupue. Keu lakoe, alah, ulôn abang meutuwah, lôn kalon kon kana jeulamé. Cit hana kulakée lé jeulamé, hana glah lé, bayeue. Sabab watée nikah sagai neukheun 25 ikeue KUA, neubayeue lhée manyam teungoh laju. Inoe talakée bayeue cit hana glah lé, sabab aneuk miet ka peunoh rumoh, peue lakée bayeue manyam. That talakée bayeue, takot neubeurangkat droe-droe deungon aneuk miet rumoh. Hana peue, hana bayeue lé, hana peue. Singoh kupreh lé u limeng teumaté na. Bak dia meuninggai keunan geupeuduek ember, na u limeng ngon geuléng nyang geupiléh jeulamé balek. Kalon ateueh wajah suami, kalon, kalon. Alheuh nyan bu geuyue idang keu suami. Kalon dalam kitab Sirus Salikin bak binéh geutuléh. Geuyue idang, geuyue peujamé. Lôn yakin ureueng inong pasti na idang malam phon. Nyoe bunoe nikah malam nyoe iwoe linto, boh lam tabak. Bunoe lam tabak. Tamong ju lam kama, kama hana ngon puka, ngon seungkée puka. Tulak aki, ngon aki tulak pintoe. Tamong peuduek teuh spring bed. Dah spring bed mantong meukeureudah tau. Lakoe duek meusadeue mama ape, peuduek, "Bang, pajoh bu lé." Pajoh bu. Nyan mubu na payah boh lé abang, iboh boh lé peurumoh. Phon, phon. Phon. Nyan tanyong lom, "Abang ék boh iték?" Oh. "Abang ék udeueng, na gatai-gatai?" Phon, phon. Nyan lheueh pajoh bu, kadang meukeumat bu noe sineuk. Ikheun lé barô-barô, "Abang keunoe lom." Icok sama ipin. Ipin sabab phon. Aci meunyoe aneuk ka peunoh rumoh. Lheueh tapajoh bu meukeumah bu inoe, neusampoh babah, bèk neuwét keunoe, neuwét keudeh. Nyan bu babah kuto tulo. Ameudeh pakon hai icok lagèe jameun. Aci, walaupun aneuk ka peunoh rumoh, hoi, abang keunoe ilèe. Peue? Bu babah malèe teuh. Ha, nyang keujeuet ureueng inong galak sôk daster di rumoh nyang keunyan punca masalah. Ho lam jak ngon daster nyan, sampôh idong aneuk miet ngon daster. Leuboh bu layong ma, bulut punggong ma ngon daster. Alheuh nyan meja jak boh bu keu lakoe, kuto meja ngon daster. Dumpeue ngon daster. Na sendok ka kuto bacut nak boh bu keu lakoe ngon daster. Ya éh pih ngon daster nyan, ya Allah. Patôt suami cah. Patôt suami beungéh. Makanya, nyan nyang marah-marah, nyang beungéh-beungéh, nyan nafsul amarah, nafsu iblih dalam. Iji marah-marah hana ubat, beungéh hana ubat. Beungéh hana ubat, mak. Nyan hana peue mita ubat beungéh hana. Asai beungéh, ubat jih limong boh. Nyang peutama, meunyoe beungéh dong, duek puléh. Duek ju puléh. Nyang keudua, ubat beungéh azan puléh. Su peurumoh pèk-pèk, ta-azan ju sampai. Dumpeue-dumpeue sidroe, tapeuduek bu sidroe, tapèl rumoh sidroe, tajaga nyoe sidroe, taseumeudah sidroe, geumeuthok sidroe, dumpeue-dumpeue sidroe. Nyan mangat-mangat duek keudeh, main-main chip keudroe keudeh. Ha. Nyan beudôh lakoe dong sampéng peurumoh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Peue azan poh 10. Ureueng beungéh geuyue azan, hana puléh, tamah lom. Nyang pasti hana beungéh lé, jak keudeh lé. Ha, berarti keunong azan puléh beungéh. Nyang keulhèe, meunyoe nyang beungéh-beungéh, peurumoh ngon lakoe, kana ka nafsul amarah sajan, minah saboh. Peurumoh ngon lakoe cekcok, minah saboh. Meunyoe hana neuminah, nyan ujong-ujong teubalek. Asai ka pèk-pèk, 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 nyan tanyoe lakoe keu honda tulak teubacut. Bih. Bèk udeh keu rumoh. Trok udeh, grum sigoe, jingok, dadam pèk-pèk, plueng. Taplueng meugadôh tujoh ilée siat. Tajak keudéh-keudéh meuseujid keudroe, tajak u meukeudée keudroe. HP bék tuwoe mé. Ha, teuk ka kira-kira 6-2 jeuem taci WA saboh. Lôn nyoe ho u Beureunuen. Ha, mam, meunyoe ék saté Padang nyak kubloe. Ibalah, hana peue pancéng-pancéng, sakét até ku gohlom puléh beungéh. Oh, brat icah. Malah di ipeugah ngon abah lom, brat. Kon masalah beungéh-beungéh ju, nyoe keuadaan ujeuen, saté Padang mantong seuuem. Nyoe ék peugah ék, nyoe hana peugah hana. Nyang peurumoh-rumoh seumiké lé, nyoe cit na. Nyang dudoe balah, hom neuh. Ya, nyam nyang ka hom neuh ka jeuet woe berarti. Nyang bèk geujak puwoe saté Padang saboh, paké lom. Bloe ju meupeuek boh. Troh rumoh, "Assalamualaikum." Salam. Ureueng beungéh cit icah meunan seuôt. Umi, na peue umi-umi. Empat saté Padang. Hom. Nyan tanyoe lheueh peuduek beurangkat laju, meunyoe gohlom seumayang, seumayang ya éh cukup deh, bèk-bèk dan tanyong lé. Nyan saté Padang bak dapu, sendok ngon piréng hana meusu. Meumeukeutiek dan. Tajeungeuk sigoe ôn tinggai. Beungéh-beungéh, saté habéh. Nyan tanyoe bèk peugah haba nyoe lakoe, itanyong keudroe eunteuk teungoh éh. Ta éh beuseungab, palé-palé cukéh. Hon, peue? Pakon? Pam dong saté. Beureunuen. Pakon? Mangat. Ha, jeuem nyoe taminah saboh, pasti puléh beungéh. Meunyoe hana neuminah, ujong-ujong teumaleuet teuh. Eunteuk meunoe, jumpu bubu taleuek lhèe kah? Ka hana mampu. Trok até taleuek lôn. Neueu sinyak laén barô 2 thôn. Hana sayang. Neueu wajah lôn hana sayang neuh. Dudoe lakoe barô. Mayang pih, mayang. Abang meutuwah teumaleuek hana istilah mayang. Teumaleuek adak teungoh beungéh rhot. Teungoh beungéh rhot tadi. Nam peumayang-mayang. Bèk pike teungoh cah teungku hana rhot. Oh, bèk mayang-mayang. Taleuek nyan teungku, taleuek nyan. Maka jih abang-abang meunyoe teungoh beungéh minah aju saboh rumoh, bèk duek lén. Teuh saat leuek, saat leuek, meurapati tam sigoe. Ubat beungéh minah saboh. Taleuek lhèe-lhèe macam. Taleuek lhèe-lhèe macam. Nyoe hana jiwoe lé, keucuali mita Wong Peng Hu. Hah? Cina Buddha. Ha. Nyang peurtama ikheun lé suami, kah ka kutaleuek lhèe, nyang ka gleh, nyang na lé. Nyang na lé ka abéh. Nyang keudua, kah, ikheun lé lakoe, kah ka kutaleuek lhèe, kah ka kutaleuek, kah ka kutaleuek, kah ka kutaleuek, kah ka kutaleuek. Takalon kah ka kucre, kah ka kucre. Su jih putôh-putôh. Kah ka kucre, kah ka kucre, kah ka kucre. Lhèe geukheun putôh-putôh ka abéh. Nyan lhèe boh, kadua taleuek lhèe. Nyang keulhèe, kah ka kutaleuek ribèe. Nyang abéh. Nyan nyang keulhèe, aleuh abéh ulok-ulok lom. Masa taleuek ribèe. Nyan taleuek lhèe hana peue mayang-mayang. Hanjeuet woe lé, bèk teuk nyang mita huköm woe lom hana lé. Hana lé. Sabab nyan taleuek ata lakoe, pajan-pajan nyang teubiet teutap jatuh mandum. Makanya nyan nafsul amarah, nyan nafsu iblih nyan. Jadi, nafsu meunyoe tabi sabe-sabe, nafsu amarah. Tabi lé han tabi, lawamah. Hana tabi pi, nafsul mutmainnah. Ka jeuet keu nafsu, jeuet keu jasad. Watèe ka jeuet keu jasad lam kandongan mak, 40 uroe mani, 40 uroe darah, 40 uroe daging. Lam kandongan mak, 40 uroe mani, 40 uroe darah, 40 uroe daging. Nutfah, nutfah mani. Maah, maah ureueng syiek mandum. Nyan mani nyan suci, tapi hana menyucikan. Suci, hana menyucikan. Nah, bèk panyang that, pike keudroe ju. Macam na buéh dasar. Alheuh nyan, mani, ie mani, watèe phôn teupancar dalam rahim mak, Allah neupeurintah malaikat, "Ya malaikat, cok tanoh bacut, boh lam manikam ayah." Nyoe panitia meujak mita sumbangan untuk pembangunan meunasah. Nyoe ka geuboh pembangunan meunasah, hanjeuet mé ho laén. Sabab ka khusus. Lagèe ureueng lakèe péng aneuk yatim, hanjeuet jok keu aneuk meutôi. Sabab geupeugah bunoe keu aneuk yatim. Meunyoe ka boh nan, nyan hanjeuet alih lé ho laén. Jadi meunyoe hana boh nan, keunan dum ho jeuet. Ha, jadi meunyoe ka panitia neujak, neujak aju. Bak ureueng inong neujok mantong, bèk tamong ureueng keunan reubah nang nyan teuh. Ha, bak ureueng agam neujak aju. Nyan ka lheueh lôn baca. Ho ka lôn peugah nyoe, mak. Ya malaikat lôn, cok tanoh bacut boh dalam mani ayah. Pat teuh tanoh geucok inan kubu teuh meuninggai. Pat teuh tanoh geucok inan kubu teuh maté. Iji tanoh nyan hana meutuka-tuka, mak. Teuntang teuh geucok tanoh inan kubu teuh meuninggai. Maka jih ureueng até meuninggai wasiat bèk nyang kon-kon, nyang nyoe-nyoe mantong wasiat. Bèk sa ka keuneuk-keuneuk maté ka hôi aneuk keunoe ka duek ilèe. Peue mak? Meunyoe maté-maté lôn, ka tanom lôn keudéh Berastagi. Peubuet keudéh yoh that, idéh leubeh ya. Hai mak, meunyoe tan seumayang seu-uem cit. Ijih kon wasiat nyang nyoe-nyoe mantong, bèk sampai lé tawasiat gob-gob hai iba. Maté-maté lôn, ka tanom lôn keudéh Jawa Barat. Soe keu nyang mé keu nyang Jawa Barat? Ka tanom inan sampéng rumoh teukira ju Jawa Barat. Ladôm wasiat nyang kon-kon. Maté-maté lôn, ka tanom lôn rot uneun rumoh. Rot uneun rumoh, rumoh gob. Kiban aneuk kueh pondasi rumoh gob. Ha mungken tanoh rot wie ju keudéh. Teuma teungku wasiat hana tapeutrok jeuet. Meunyoe sanggob peutrok, peutrok, nyoe hana, hana peue-peue. Pat ék taingat keu. Makanya nyang gohlom maté wasiat nyang nyoe-nyoe mantong. Neuk, meunyoe maté-maté lôn ka kurban saboh. Nyan jeuet. Bèk nyang aneh-aneh. Nyoe meunyoe maté-maté lôn bèk ka tanom-tanom ka culok lam kulkas. Nyoe. Tang dok boh dien keubah-keubah lam kulkas. Hana wasiat-wasiat meunan. Pat nyang tanoh geucok inan kubu teuh maté. Meusuron lahé di peue gampông? Ha, Turu. Kuburan Beurunun teuh. Ha mungken teungku. Oh, bèk peugah ha mungken. Teungku, ilôn rumoh-rumoh kali na inoe, teungku-teungku ka, aneuk-aneuk cuco lé inoe. Bèk peugah ha mungken. Iradana ghairu iradallah. Keuheundak tanyoe beda deungon keuheundak Allah. Iradana ghairu iradallah. Keuheundak tanyoe beda keuheundak Allah. Contoh meunoe, malam nyoe droe nak jak u Banda Aceh. Ka lheueh nyoe abéh acara eunteuk, ka lheueh na kopor-kopor, ka itanyong lé teutangga, "Hai ho nyan?" "Lôn nak jak u Banda." "Rayeuk that-that ho?" "Lôn éh idéh 3 malam." "Göt." Moto cit asli Banda. Cit memang arah Banda jak moto. Tapi iradah gobnyan u Banda Aceh, iradah Allah Medan. Lam iradah Allah gobnyan u Medan, lam iradah gobnyan u Banda Aceh. Trok keunan u Seulawah, meupok moto patah ba. Icok lé ambulan, iho Medan iba. Troh keudéh Medan teubleuet. Ho lôn nyoe ho Medan, bak rumoh sakét Adam Malik. Peubuet lôn keunoe kujak u Banda Aceh lôn. Memang arah Banda Aceh, trok u Seulawah meupok nyoe ho iba. Makanya iradana ghairu iradallah. Keuheundak tanyoe beda dengan keuheundak Allah. Hanjeuet tapaksa keuheundak Allah tanyoe. Maka jih manusia cuma berencana sagai. Sama lagèe kamoe abang-abang, meunyoe galak keu ureueng inong bèk abéh-abéh that, geupakè lé Allah kon ngon nyan payah tijik ploh kuan. Allah awwalu, Allah wal akhiru, Allah wal zahiru, Allah wal batinu. Segala sesuatu awai bak Allah, segala sesuatu akhé bak Allah. Geutanyoe tagalak keu jih, watèe geupakè lé Allah ka kon ngon jih peugi. Nyang keujeuet meunyoe ka leupah tagalak, meunyoe kon ngon nyan, payah jeuet baygon. Makanya bèk paksa nyan, iradana ghairu iradallah. Keuheundak tanyoe beda dengan keuheundak Allah. Makanya bisa saja lahé di Turu, kuburan keudéh u Sigli. Bèk neupeugah ha mungken, pasti keudéh eunteuk. Maka pat nyang geucok tanoh, inan kubu teuh maté. Ahli nyan 40 uroe mani, 40 uroe darah, 40 uroe daging. Jeuet keu beuntuk manusia. Ka jeuet keu manusia. Seucara huköm fikah, bayi nyang lahé di miyueb peuet buleuen meuninggai, bayi gugur di miyueb peuet buleuen, Meuninggai bayi nyan, dimiyueb 4 buleuen. Tugas mak ngon ayah cok bayi balot tanoh, karena gugur jih dimiyueb 4 buleuen. Dua, bayi gugur di ateueh 4 buleuen, di bawah 6 buleuen, bayi nyan hana tanda-tanda udeb. Nyan cok bayi nyan seumanoe peugafan tanom hana salat, karena hana tanda udeb. Tiga, bayi gugur di ateueh 4 buleuen, leungkap. Mandum na, nyang hana cuma nyawöng. Nyan cok bayi nyan seumanoe peugafan seumayang tanom sama huköm keu ureuëng tuha. Empat, darah nyang meucak, neuböh pih jeuet neutanom leubeh mulia.